Tiang ci nyalak amplop ci dini jak dua orang kini dong sini. Ah, tiang nggak ingat tuh. Mana kan beda kan anu bekal ini. Yo, kata bekal, anak ci jadi ngurus kok. Yo, berat bekal nih. Raja berat di kene doang. Ya, sing wong sing ngelas, kucing lolok lah nih, terus kene kayak gitu. Suud cai meliang-liang kene, gelah nak itung menang jani kawan cai. Nah, nah, wénten napi Ratu Dwagung? Dados duaning Dwagung niki, nah, wénten napi? Sekali kebingung Ratu Dwagung, wénten napi niki? Jelas, nyén nak sing bingung menang jani. Paman ci jak ci liang-liang ci gén, tu ci gelah nak itung jani. Mbok gelah dadi raja. Stres tak lain itung banyak kene doang ci. Nawa ke, nawa ke Dwagung Putra. Nika pawangé gedé mau konyang kan Dwagung Putra. Pang sida liang manah tiang sareng parat kan. Banyak sebot tu kan nika. Kén carané di jani ini, hitungan. Pang gelah-gelah né, wil ben ana. Pang sing ya ya di ketarona. Nawang saroan bedik nyanan dingeh ke rapi gelah. Ci benang wan tu. Nak menceh saja, kadang-kadang dek ceh. Nang anak menten napi aku pada sih merasa-rasa. Ya, pengen ngiring Ratu Dwagung mesti rasa-rasa. Menten napi Ratu Dwagung. Di benang jani ini gelah jak sing pengendang atau gelah kan ngelah kan paman. Ini ngelah Patih Agung yang tiang pada kayak ini ke Ratu Patih Agung ini gelah sing tung. Saja tanu. Patih Agung mesti ngelah gaé di kalangan kepatihan. Nggih, patut, patut, dong, patut, patut. Yén nemu keto dalan ci tangkil jak Patih Agung. Tangkilan dani kalangan kepatihan. Nggih, yén sapunika Ratu Agung. Terus Ratu Agung nggih. Pangyang titiang sare benal para ratu. Jagi nangkil Gusti Patih. Terus aku nggih dumun. Nah, ya, betul, lautan. Baik, nanti sudah dong. Lah, betul, malu. Nggih. Aku dari parakan ni bertugas aku berat dan mesti anu dari parakan ni. Nah, jangan, nah, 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 kalau gitu aku. Parakan. Aku belum aku kudu. Nah, tangkil lagi ni. Mau bersih-bersih. Coba jangan. Kéngkén itung cai ni. Ngudiang ci mai ngentong lulu. Nocu ati tong sampah. Ci bas nancang, ah, ingat ci bas nancang. Matur dengan sing noci tong bajul, lekun ci jangan nyai. Ah, ampura, Gusti Patih, ampura. Tiang tan sengaja, Gusti Patih. Ngaja. Ci mirip sing nawang. Yang sing cai mulung para sayang. Nah, sing mau betenang, bedi kelago dengan. Macam-macam. Wayah aja nang. Ingkén. Mada nenang ci. Sing cini ngoto. Nenang luluh mada. Tukang luluh mada kurang pandang. Jajak nyah, nyah. Mada apa yang bener, nah? Iya. Ah, Ngal, ini, Ngal. Mapan aku putus tuh, Gusti Agung. Menang, Gusti Patih. Jadi, jangkilan, aku ngampun, jangkilan Gusti Patih. Mangga presiden, napi, orang berkobat. Bingung, bingung, gitu. Nah, itu ke malu. Pang sing sus, pang sing sing terus, benyul tuh kan. Kéngkén itu cai ini. Nggih, nawakan, nawakan di tiang Gusti Patih. Santukan tiang tangkil semua mangkin. Kemudian oleh Dwagung Putra pang sida Gusti Patih pang sida rauh niki wénten jagi pacang baos. Oh, yén sebegitu, nah, wis jelo. Benar ke Ratu Dwagung Putra. Nah, tangkil. Bang Yang, Bang Yang, terus nanti. Terus dia. Iya. Benar ke Ratu Dwagung, nggih, terus. Sedeng jani cekeselek saja nampa gelah, Paman. Nah, mai ja paekan gelah malu, Paman. Durus, durus, Ratu Agung Putra. Paman. Né nak tau sesini né nak adang, Paman. Pang sing kadi tau ngapain gelah, Paman. Paman, bocah kawan, apa gelah? Ceng jani. Paman, gelah. Gelah sih. Paman, bulan 4, Paman, April, Paman. Ngapain? Nah, kéné né maksud Paman. Mungkin lah jani ben lah sih, Paman. Lah kéné, Paman. Saja to, Paman, buka misi Paman. Di penang jani lah bingung, Paman. Nang bang, Paman, pati umum. Pang pendah mesti, Paman. Pang nyak ja rabin gelah. Aduh, kéngkén caran gelah. Ayu nganten. Udah kenapa, Paman? Dan sini, Paman, sing lah, nak. Bekel apa, mending-mending, Paman. Nah, jani wa laut rang tresnan Paman tekén gelah, Paman. Pang sida gelah jani mabukti, Paman. Nah, usah asik nangkil benoni. Itu ada sesingkem anceman. Dene awak-awak itu di kamar suci benoni. Terus, jalan, jalan. Nyén tu sing nawang ia. Mungkin daya sebab kenal melarang jago. Penangkep pengeker, ngalih panakné méméné nutup, cenik kainé. Paman, sing ja kéto maksud gelah, Paman. Lah, Paman, bébér Paman jani buka jani. Sing ja kéto maksud gelah, Paman. Aduh, baju kutanya. Oh. Duh. Ini banget aluh nengen sih. Lucu ya baju kutanya. Ini buktinya, Paman. Nah, di barang gedé ini atur. Ija liwat ada. Tiang singgah budal tuh. Tiang singgah budal anu. BH budal kan. Aduh. Gimana, gimana, gimana? Beli Mandel, ada cuma BH yang Beli Mandel. Nik saja makejang, susul pengen saya kudu. Duh. Wah, man Pak Gusti Patih suba notah. Ngelarang darma weci, darmaning pangliakan, wajah lah wajah buka kéné. Mangkin, punapi itu ratuné? Kéné Paman, main Pramoga. Cara raos gelah tuni Paman. Kéngkén ja Paman. Gelah kok nemu serah kén Paman. Kéto cara munyi gelah, pang kéngkén carané. Né nak raos sesingé dah. Cai kéto mani dong apa sing ja nawang rabin gelah. Siap, siap. Yén mirip ini kena. Ya banyak tanah gelah, pang payu mangkin. Rabin gelah. Banyak madu, kéngkén carané Paman. Tuh, né tujuan gelah. Salah penampilan. Ya, cuma gitu. Maniang titiang sané ngraos punika. Ring Sekar Getih, ring padukuhan Sekar Getih. Maniang Ni Agung sané majalan. Udah, di jagat suba agung majalan. Jebraga, jeberes. Nah, pang kéto mara jani suba buktian. Aduh, né nuén karya rauh. Aduh. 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 Ini nak kamu juga nak pakai sangkesuan. Barang yang rauh kan saja, ini kangen ke dia. Oh, coba. Nah, aku begitu lagi ngedang. Aduh. Aduh. Hah? Aduh. Ratu Agung, titiang nyusul mapamit, Ratu Agung. Agung, jak, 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 jak. Awang, ayo, berarti gua jadi apa, kalau kan? Dija beli makanan sebelum yang beli saya, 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 dija kan dia apa, apa, apa? Ini nadi. Sing jadi kan hitung beli, beli nak raja, ada adané adi. Beli macicak, mau kono pisiré adi. Adi ketelun ujan bales ke benang itu adi. Ya sing mau beli anak. Pas itu ada nak mau karya, nadi, nak mulang pekelem, beli barang, beli mulang pekelem. Oh, yang itu beli mulang pekeleman. Sehingga itu beli menang pedagangan. Hebat ya, Bang? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu, kasih tahu, kéngkén, ya, Gong. Nah. Nah. Ya, Gong. Ya, nak kangen yang kira-kira beli-beli. Kebetulan yang beli sing malaman tiang itu. Mangkin lawan kirim tiang meliang-liang beli. Aduh, Adi. Kangen beli. Beli nak kangen masih Adi. Nyén sing kangen, nyén tiang sing kangen, tiang beli. Ya, namanya cek katanya. Tak mungkin mau beli buin dua para kan adi-adi. Di Jawa beli ngalih buin adi. Ya, nane yang beli cara di Jakarta, seandainya Luna Maya. Siap, siap. Sida durian sih bulangan bang, lah solusi bedik. Belum yang tiang kangen ajak beli. Kangen saja yang tiang ajak beli. Ladang gelap yang dia bang. Aduh, nak beli masih kéto, aduh beli mau kangen ya deket. Tiga hari beli sing anu. Jani mau beli lah karang wadi. Mau kéngkén kita beli jani. Ladang dia bang, kelesan dia bang. Ini mulus hati-hati. Nu cara pidan. Men kalian beli ketelun aja. Aduh, sing ada sing lu.